wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Ma'asyiral muslimin wal muslimat, jamaah salat subuh yang dirahmati oleh Allah Ta'ala. Mudah-mudahan semua amal soleh kita diterima oleh Allah, dosa-dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan kita dirahmati nanti pada saat kita sowan menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam keadaan semua dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Begitu pula tidak lupa dengan saudara-saudara kita yang telah mendahului kita, teman-teman kita, saudara-saudara sekandung di dalam Islam yang telah wafat. Mudah-mudahan diampuni dan disayang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma amin. Bapak Ibu ingkang kula hormati, pagi niki alhamdulillah kita bersyukur saged dipun paringi sehat dening Allah. Mugi-mugi kita bisa bersyukur dengan kesehatan itu kita gunakan amal soleh. Waktu yang diberikan oleh Allah kepada kita, mari kita syukuri dengan digunakan untuk mendekatkan diri kepada Allah, beribadah kepada Allah dengan baik, membina keluarga kita dengan baik, berhubungan kita dengan tetangga kita dengan baik. Itulah kewajiban kita hidup di dunia, sehingga kita nanti menghadap Allah itu tidak punya beban, tidak punya kesalahan bersama Allah, tidak punya kesalahan bersama manusia. Itulah orang soleh. Judul pagi ini insya Allah kita akan membahas sifat-sifat orang soleh yang tangguh, atau sifat-sifat orang soleh yang betul-betul melaksanakan, mengamalkan agama Islam. Surat Ali Imran 113-114 menjelaskan kepada kita bagaimana caranya kita supaya menjadi orang soleh. Orang soleh itu orang yang dicintai oleh Allah dan diridhoi oleh Allah, dan juga bersama manusia. Ini orang soleh. Maka kriteria apa di ayat Al-Quran ini sebagai petunjuk kepada kita, dan kita memahami insya Allah, dan sekaligus nanti kita amalkan, sehingga kita akan bisa setelah membaca Al-Quran itu mengambil intisarinya dan sekaligus menjadi akhlak. Itulah tambah ilmu yang manfaat. Maka Rasulullah SAW di doa setiap pagi Allah memerintahkan supaya mohon ilmu. Nabi didhawuhi karo Allah Ta'ala, wakul landungo siro Nabi, Rabbi zidni ilma. Ya Allah, kula panjenengan paringi tambahan ilmu. Itu doa di antara doa pagi dan doa sore. Oleh sebab itu, mari kita pahami bersama tentang surat Ali Imran 113-114 insyaallah kalau tidak keliru. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Laisu sawa'a min ahlil kitabi ummatun qa'imah yatluna ayatillahi ana al-laili wa hum yasjudun. Ini pertama. Di antara ahli kitab, memang ayat Al-Quran ini di antaranya mengandung sejarah tempo dulu, zaman-zaman Nabi yang dahulu atau umat yang dahulu. Kalau sudah dimuat di dalam Al-Quran, itu menjadi syariat kita, menjadi
undang-undang itu berlaku untuk kita. Ya, min ahlil kitabi, di antara ahli kitab itu ummatun qaimatun, ada umat yang tegak atau umat yang menegakkan syariah, umat yang menegakkan Islam, ummatun qaimah. Ya. Sehingga ayat ini menjadi petunjuk bagi kita karena Al-Quran itu hudal linnas, bagi petunjuk seluruh manusia, atau kafatan linnas, bagi manusia semuanya tanpa kecuali. Itu sifat universal yang dimiliki oleh syariat Islam dan Al-Quran. Al-Quran itu wahyu kalam Allah, jadi dawuhipun Allah dikumpulne enten Al-Quran 30 juz sekaligus dari pedoman kita. Pramila krana Al-Quran itu bahasane bahasa Arab, nah awake dhewe perlu belajar satu persatu, satu ayat per ayat, sehingga mungkin dipahami terus ditindakne. Nah itulah menjadi akhlak. Insya Allah kalau kita membaca satu persatu dan dipahami, nanti kita bisa mengikuti petunjuk Nabi. Al-Quran itu jadi akhlak, jadi perilaku, jadi sehingga petunjuk kita itu Al-Quran. Nabi pernah menjelaskan kepada kita ya, dalam hadis sahih, sapa wong sing dadekne Al-Quran kuwi ana ngarepe, man ja'alal Qur'ana amamahu qadahu ilal jannah. Sapa wong sing dadekne Al-Quran kuwi ning ngarepe, artine pedoman, imam, petunjuk. Al-Quran ngalor, awake dhewe ngalor. Al-Quran ngidul, perintah ngidul, kita ngidul. Itu nanti akan sampai di surga. Qadahu, maka akan menuntun kepada orang itu ilal jannah. Ya. Sifat-sifat yang dimiliki oleh kita yang kepingin menjadi orang yang soleh, yang menegakkan Islam itu adalah yatluna ayatillah, sanggup membaca ayatipun Allah, yaitu Al-Quran. Bapak Ibu semua dan kita semua, monggo sing lali utawa surung sempat utawa lengah, mari kembali baca dulu Al-Quran. Waktu 24 jam sehari semalam Allah memberi kepada kita, monggo dicari kesempatan untuk membaca Al-Quran. Apa itu setelah maghrib, setelah subuh, kapan saja waktu yang nurut senggangi penjenengan. Ini kitab Al-Quran adalah kitab suci yang miliki kita, menjadi pedoman kita. Dan pembacaannya Al-Quran itu mengandung fadilah yang sangat luar biasa. Satu huruf dilipat gandakan satu hasanah, yang ditulis satu hasanah dilipat gandakan menjadi 10. Itu di dalam Islam. Jadi kalau kita ingin menjadi orang yang soleh, orang yang tangguh di dalam mengamalkan Islam ini, membaca Al-Quran. Tadi disinggung oleh Bapak Takmir bahwa di sini akan dibuka pembelajaran Al-Quran, atau nanti berikutnya mesti tahfidz Al-Quran, ya, dari makhrajnya, tahsin makhrajnya, tajwidnya, itu yang pertama, kemudian bacaannya. Itu jadi menghidupkan sunnah Nabi, perilaku Nabi yang mulia. Nabi menjelaskan khairukum, sebaik-baik kalian adalah man ta'allamal Qur'an, orang yang belajar Al-Quran, nek wis belajar iso wa 'allamahu, dan mengajarkan. Jadi guru yang terbaik di dalam Islam menurut Nabi itu adalah guru Al-Quran. Setelah mengajarkan, belajar dulu kemudian mengajarkan. Itulah turun-temurun sehingga kita memelihara Islam, memelihara Al-Quran. Tapi oke wong ya ora tak tertarik. Khairukum iki kapan? Ya ora leh bayar malahan. Ya. Nah, disinilah membutuhkan nanti deretannya orang soleh itu iman billah dan hari akhir, nanti ayat berikutnya. Jadi semua di dalam Islam itu hampir tidak sekarang piwalese
Balasannya itu nanti, karena kita punya keyakinan hidup setelah mati itu sangat panjang dan kekal, yaitu setelah alam kubur dan masuk di hari akhirat. Di sanalah kita mendapatkan apa yang dikhabarkan oleh Nabi tadi, khairukum, oh ya kamu sebaik-baik umat, sebaik-baik kalian dalam mengajar Al-Quran di sini tempatnya. Naik surga nanti sampai tingkat berapa sesuai dengan ayat yang dibaca. Kalau ayat yang dibaca semua selesai 30 juz, nanti naik ke atas surganya, tingkatnya tingkat yang tertinggi. Ya, itu nanti. Lah kita umat Islam diperintahkan untuk yakin ataupun iman. Ini syarat mutlak kita mengamalkan amal soleh itu, punya keimanan setelah mati nanti akan dihidupkan. Jadi kita setelah mati nanti akan dihidupkan. Nyapa diurip niki arep diwehi balasan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi di dunia ini kita beramal, kita menanam, nanti panen kita itu di alam kubur sudah panen. Kemudian yang sempurna itu setelah alam kubur, yaitu setelah hari bangkit, lahir dari kubur, lahir dari alam kubur, itu kehidupan nanti yang terakhir. Kalau punya keyakinan seperti itu, kita kokoh. Maka membangun iman itu ya rukun iman yang 6. Iman billah, malaikati, wa kutubihi, wa rusuli, wal yaumil akhir, wa bil qada wal qadar. Ini diperinci, dipelajari satu persatu, maka iman kita akan kokoh. Nek wis kokoh iman kita, melakukan amal soleh ini istiqomah. Ya. Sakniki contoh yang mudah, panjenengan nyapo ngantuk-ngantuk kok salat subuh ning masjid. Karena punya keimanan Nabi dawuh salat berjamaah di masjid keutamaannya luar biasa. Ya. Apa maneh subuh? Subuh Nabi menjelaskan sapa wong sing salat subuh berjamaah ning masjid pahalanya kaya dene salat sak sewengi utuh. Sapa sing kelar? Mboten enten. Dengan kita melakukan salat subuh berjamaah di masjid, istiqomah. Nyapa kok istiqomah? Krana roh krungu dawuh Nabi semono kuwi gedene pahalane. Lah maka kesimpulannya kita akan kokoh melakukan syariat Islam ini manakala kita paham dawuh Nabi utawa dawuh Allah Ta'ala. Itu. Sehingga Allah memberikan penjelasan hal yastawi alladzina ya'lamun walladzina la ya'lamun. Apa padha wong sing berilmu karo sing boten? Ya ora padha. Wong sing berilmu mesti kingko istiqomah dan takut kepada Allah. Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama'u. Wong sing wedi ning Allah kuwi wong sing berilmu, wong sing ngerti. Itu. Sehingga kita keroyo-royo panitia takmir mengadakan kajian rutin ini untuk menambah ilmu yang manfaat, sehingga kita bisa dekat dengan Allah, takut kepada Allah, sehingga jadi hamba yang baik, hamba yang soleh. Baca Al-Quran 1. Ana al-laili wahum yasjudun. Leh maca nek mulai baraane para sahabat niku dalu tinggi salat malam. Iku ciri khas wong soleh, gelem maca Al-Quran 1 kapan saja. Terus nomor 2 gelem sempat salat malam. Ana al-laili wahum yasjudun, tengah malam. Terus ini diperjelas oleh Nabi, waktu yang afdol malam itu adalah sepertiga malam yang akhir, jam 2, jam 3, jam 4 sebelum subuh. Ini untuk mendekatkan diri kepada Allah, nyuwun istighfar, nyuwun ngapunten, baca Al-Quran, donga, salat sak segete panjenengan. Ya. Lah kula nek 2 jam kaya kelar. Ya sak mampune. Sebab Islam ini la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah ora memaksa. Kejaba sak kuwate.
Lah kuat kula namung setengah jam, monggo setengah jam tangi apa ndonga, apa zikir, apa maca Quran, apa salat niku jenenge zikir kepada Allah, mendekatkan diri kepada Allah. Terus sing diunekne apa? Ya nyuwun istighfar, nyuwun ngapunten. Itu kalimat paling indah kita mohon ampunan pada Allah. Lah nek wis awake diampuni wis diridhoi, dirahmati, disayang oleh Allah. Itu pentingnya istighfar. Kaya dene panjenengan nunggu qomat nggih. Panjenengan nunggu qomat niku sing utama apa? Ya zikir, ndonga, maca Al-Qur'an. Wis napa kemawon sing panjenengan mampu paham. Paling boten untuk berdoa mohon ampunan. Itu yang paling tepat. Ada dua petunjuk di dalam menunggu qomat. Satu, mohon kesehatan, ini perintah Nabi. Yang kedua, mohon ampunan dan rahmat. Kenapa begitu? Satu, nalika panjenengan mirengaken adzan niki deretanipun hadis untuk jeda antara adzan dan qomat, supaya kita tepat apa yang kita lakukan dan Allah pun meridhoi, mengabulkannya. Nabi dawuh nek wis krungu adzan terokake terus ndonga adzan terus bar kuwi wasallullahal afiyah, nyuwun waras, nyuwun selamat, nyuwun ngapura. Afiyah itu ada 3, selamat, waras, ngapura. Wis dadi sitok. Sallallahu al-afiyah. Jadi antara setelah adzan panjenengan masuk masjid, tahiyatul masjid dong nggih, tasyahudatul wedal, terus nunggu malih qomat niku donga sing dipanjatkan kepada Allah niku nyuwun sehat, nyuwun aman, nyuwun selamat, nyuwun ngapura. Bahasa napa kemawon. Itu satu. Yang kedua, Nabi menjelaskan nek panjenengan nunggu setelah adzan nunggu qomat pun lengkah enten mriki. Okay. Itu malaikat mendoakan kita. Jadi ada malaikat khusus yang diciptakan oleh Allah barengi nunggu awake dhewe bareng-bareng nunggu qomat. Di situ malaikat berdoa mohon kepada Allah, Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu. Jadi kita duduk di masjid menunggu qomat itu ibadah luar biasa menawi kita ngertos. Lah bebarengan karo dongane malaikat dhateng Allah, ya Allah si A niki panjenengan ngapunten, panjenengan paring rahmat. Lah awake dhewe juga doa. Allahumma ighfirli warhamni innaka antal ghafurur rahim. Ya Allah ampuni kula, sayangi kula sebab panjenengan niku zat ingkang akeh ngapurane, zat ingkang kasih sayang. Pas toh malaikat ndongane awake dhewe ndonga. Sehingga kalau ini terus-menerus istiqomah kita lakukan, maka kita akan menjadi orang yang baik di hadapan Allah dan baik di hadapan manusia. Ini pentingnya kangge awake dhewe sing sepuh-sepuh iki, sebab sing nom-nom mboten enten. Padahal nom-nom itu ya penting ya untuk ilmu ya dilakukan nanti masa depan niku niku nek wis tuwa ku apa sing dilakokne, ora mung lungguh ning ngarepan karo dede kek ora ono dongane blas. Ini karo ndonga nggih, niki nek duwe ilmu nggih, awake dhewe engko nek wis tuwa kan kesehatan ki menurun nggih. Lah kuwi enenge mung dede ning ngarepan kae esuk kae Allah maringi matahari. Lah kuwi lho karo ndonga, ya Allah anak putu kula panjenengan jaga Islame. Kula sekedap malih sowan panjenengan, ora iso ngomong anak putu, ya Allah kula titip nih panjenengan. Jenengan jaga anak putu kula sedaya sak teruse iso nindakne agama Islam. Kuwi karo dede. Ora njur rokokan. Ora eling ndonga, ora eling zikir. Ini nganggur. Waktu kita nganggur sia-sia. Hendaknya setiap nafas kita itu kalau sok-sok gini nene awak dhewe lha ya nek macul ning sawah kuwi betah kok pirang-pirang jam ora ono zikire kuwi piye praya kosong kuwi engko. Buku catatan iki bolong iki dina iki taun iki gek semene taun suwene ora ono isine blas. Mung dingge macul.
tinggi matun. Rugi donya akhirat terus budhunge ireng. Nggih kesel ora oleh pahala. Lah, sing entuk pahala piye? Nggih karo macul ku bismillah. Ya Allah kula nyuwun rezeki ingkang halal. Iku sing macul. Lah sing teng pasar nggih ngoten, ya Allah kula nyuwun rezeki sing halal ya Allah kangge anak putu kula. Dan seterusnya. Jadi zikir itu semonten niku donga itu merupakan zikir. Jadi di samping kalau pertama kita harus sempat membaca Al-Qur'an, nomor kalih sempat iso salat malam. Nggih. Sak mampune. Tapi nek wis paham mampu ya mesti 11 kelar. 2 rakaat siji kenging, 4 telu kenging, 2. Lah wektale pun telah nek wis entek ya ndang diwitiri. Sebab Nabi dawuh nek kowe kuwatir engko subuh adzan subuh teko ndang diwitir. Sebab salat malam itu harus ditutup dengan witir. Witir niku setunggal maknanipun. Sangune nggih ngeten iki awake dhewe sing dibahas. Ora bahas ilmu ekonomi piye carane golek duit wis ora. Nggih ning dhewe sing anu. Ade wis pensiun kaya Pak Haji wis pensiun. Sekarang keutamaane amal iki digoleki nggih. Napa malih niki arep dibuka belajar Al-Qur'an niku. Ibu-ibu sing sepuh-sepuh nggih ngrungokne mireng mengki kan iso benakne ana ustate sing benakne makhraj nggih. Awake dhewe iso benakne ngrungokne. Entuk rahmat uripe di tata dening Allah Subhanahu wa taala. Kula riyen umur 50 niku tesih belajar Al-Qur'an. Guru kula lari sarjana Quran saking NTB. Kula umur 50 wis meh peyok lagi belajar Al-Qur'an. Kangge benakne nggih sitok loro wong Indonesia niki kan wong ajam nggih, dudu wong Arab. Niku mesti ngaine iki ya ngain nastangin. Qaf ya ora genah qaf. Sin za sha sha so. Lah niku saged anu tempone nggih. Niki guru kula lari alit tapi sarjana Al-Qur'an nggih. Enten Arab Saudi ngriko ketemu lah kok enek bocah nom-noman sarjana Al-Qur'an ngono aku njaluk warah aku ngono piye carane lah aku mbiyen belajarku kan alif ba ta kuwi ya selawase urip ora paseh. Lah saiki penemuan ilmu baru nggih huruf-huruf niku dibunuh nggih mengke Pak Ustaz jenengan niku sekejap sesore wis iso paseh niku. Setiap huruf hijaiyah niku dipateni. Misale ak untuk jelasne qaf kuwi piye. Lah nek ora dipateni kaf karo qaf ya ming ora iso fasih. Jadi belajar Al-Qur'an niku sangat mudah nek nganggo teori sing bocah sakniki niku nggih. Iqra satunggalane kuwi. Lah mbiyen belajar kuwi alif ba ta serampat ngono wis sampai. Ya ora paseh. Tapi nek dibunuh terus engko dijejer sing meh padha. Sing meh padha kuwi apa? Sin karo shin karo za. Ini meh padha dijejer terus dibedakne, dibunuh semua. Harokate disukun maknanipun. Niki mengke iso fasih. Sak majelis pun dadi fasih mangke. Wancine jam pinten? Leh calon. Ya engko sak tak endangi engko. Tak ndelok. Nggih, syukur ya bener ngono. Dadi dibunuh. Nggih, dipateni maknane. Jadi iki engko badhe fasih makhrajipun kalau tajwid ini tajwid niku keindahan dawa ndeke. Dawa ndeke. Nek makhraj iku engko metune saka ngendi? Ning jero mulut niki. Nah, niki penting sekali. Karena kita akan ngikuti dawuh Nabi khairukum. Nek Nabi sing luwih apik panjenengan iki sing mulang Al-Qur'an, sing belajar Al-Qur'an. Maka kita harus tertarik seperti itu karena dawuh Nabi. Nah, inilah membangun keimanan, iman
birrusul, diantaranya hanya kepada Nabi Muhammad SAW. Piye aturane iki. Terus sifat kita pengen jadi orang soleh yang baik itu setelah baca Al-Quran, sholat malam, yang ketiga adalah iman billah. Yu'minuna billah. Kita harus iman kepada Allah, yakin bahwa Allah itu ada, dan kita harus menyembah hanya kepada Allah dalam satu kalimat, la ilaha, tidak ada Tuhan yang benar, tidak ada Tuhan yang hak illallah, kecuali Allah. Ini harus ditanam. Tuhan saya itu Allah dan tempatnya di atas. Panggonane Allah niku enten pundi? Apa ning dinding nggon? Mboten, di atas sana, di atas aras. Kaya piye ora usah dibayangne. Jadi setelah Allah menciptakan bumi langit ini, tsummastawa alal arsy. Allah bersemayam di atas, dan ini tidak boleh digambarkan. Jawabnya, laisa kamitslihi syai'un wa huwas samiul basir. Allah tidak ada yang sama dengan siapapun dan apapun, dan kita tidak boleh menggambarkan. Tapi sifat-sifatnya, namanya itu kita harus kenal seperti Asmaul Husna. Allah Maha mendengar, Maha melihat, dan lain sebagainya. Maha sayang, Maha ampun, dan mengatur semua jagat ini itu Allah SWT. Jadi yang punya Tuhan itu kita. Ojo khawatir. Jagat ini ya Allah Ta'ala. Diturun kita tatanan Islam. Nek Islam wis entek, wong kafir ya dientekne. Lah arep nggih garapan apa? Jadi Islam ini kalau habis, Bapak Ibu semua, jagat digulung, kowe ora urip, mudhar kabeh wong kafir. Aja sembrono nek wong Islam. Nek wong Islam isih enek, bumi isih di matahari sik metu bendina kok etan kok kulon. Ora kuwatir awake dhewe mati sawayah-wayah, manut mati itu jadwalnya Allah Taala. Tapi ingat, nek Islam niki dientekne, wis iki Islam arep tak pateni, aku arep urip dhewe. Lah mudhar kowe yo an. Ora kuwatir. Aja kuwatir. Allah ini adalah milik kita, Tuhan kita, dan Tuhan membuat bumi dan langit seisinya ini untuk hamba Allah. Yurithuha ibadiyas solihun, akan diwariskan kepada hamba yang soleh dan diridhoi. Kalau tidak ya digulung, ini nanti selesai. Tuh. Iman kepada Allah, wa yu'minuna bil akhirati wal yaumil akhir, dan iman hari akhir. Iman hari akhir ini merupakan salah satu pondasi iman yang sangat kokoh, mendorong kita amal soleh. Ya, mendorong kita, karena kita punya keyakinan, aku ki engko diwe balasan dening Allah. Nek apik dibalas ganjaran swarga, nek elek diganjar, disiksa, dihukum di neraka. Ini sudah dipersiapkan hari ini, ya, sejak Rasulullah dijelaskan waktu Isra Mi'raj itu, surga dan neraka itu sudah diciptakan sudah lama. Dipersiapkan swarga kangge wong mukmin, neraka untuk orang kafir. Sehingga Allah pernah berfirman, uripo sak senengmu, tamatta qalilan. Ya, saidik ning donya itu mung saidik. Mbok pirang-pirang tahun saidik nek dibanding kalian hari akhir. Terus waya'muruna bil ma'ruf. Ini sifat orang soleh itu harus sanggup dan bisa amar ma'ruf, perintah kesaenan. Lah aku ora iso pidato piye lah iso. Lah kita ini semua kan punya kekuasaan nggih. Kekuasaane ayah nggih, ibu kali anak. Lah itulah didakwahi. Bu, aja sok ngrasani wong. Bu, sampun salat napa dereng? Ini kewajiban ayah. Itu amar ma'ruf. Jadi semua kita kewajiban amar ma'ruf nahi mungkar. Menurut ruang lingkup masing-masing. Aku jadi ayah, kepala keluarga, ya mesti istri dan anak yang saya dakwai, dan saya sendiri. Jadi dakwah itu pertama saya sendiri, dia sendiri, kemudian baru orang lain.
Nah, mulai ini ning jero keluarga itu Nabi Muhammad kan nggih ngoten. Jadi dakwah itu dimulai di keluarga. Sehingga Nabi njelasaken khairukum li ahli. Sebaik-baik panjenengan niku wong sing apik ning keluargane. Nggih. Jadi orang sembrono, ini mengko nggih disoal lho niki mengke ayah kalih ibu. Biyen upamane ayah bangun omah kuwi pinjam kalung panjenengan nggih. Bu, kalunge tak pinjam ya tinggi tak nggih omah wong loro ae lho, Bu. Oh iya Pak, murah apa-apa. Nek jenenge pinjam ki engko kudu dibalekne. Nek ora ki engko ning akhirat kono dijaluk lho, Pak. Biyen kalung 10 gram. Kayaknya tak nggih gawe masjid ngono ya wis ana pahalane. Iki tak jaluk pahalane. Lah duit apa? Ya salat panjenengan sing 10 tahun, 10 gram 10 tahun niku ganjaran tak beli niku saestu. Jadi walaupun antara suami dan istri hak ini kalau tidak muntah ridhonya atau tidak dipenuhi urusan perdatanya, niki mungkin dituntut. Mula ya kudu saling memaafkan, Bu. Saya minta maaf lho, Bu. Cuk ya ono ya inilah ku gaene omah nang kowe ya ming kaya ngene. Nah kuno kene mobil ya ming kaya ngene. Kowe sing gedhe pangapuramu, Bu. Ya oh nggih Pak, mboten napa-napa. Aku mati, Bu, sesuk. Ya, jadi di antara suami istri itu harus seperti itu, kaya wong liya yoan. Jadi harus minta maaf karena tanggung jawab di rumah tangga itu seorang ayah. Ar-rijal qawwamuna 'alan nisa, dene ana kekurangane ya njaluk ngapura kuwi engke. Itu. Lho gak kena semena-mena, ayah ndak boleh semena-mena terhadap ibu. Ibu ya gak oleh semena-mena ibu dadi pegawai negeri sing ayahe mung bayare saithik utawa terus sak wiyah-wiyah nggih mboten angsal. Jadi saling menghormati, saling menyayangi, saling napa nggih niku. Jadi di antara kita karena punya keimanan hari akhir itu kita berusaha menjadi orang yang baik bersama siapapun. Jangan sampai punya salah. Nabi dawuh sapa wong sing duwe urusan perdata dina iki ning donya ndang segera minta halalnya. Mangkanat indahum madzlamatun li akhi falyatahallalhu minhu al-yaum. Saiki sebab mati kuwi tekane ora iso diteliti. Ora iso diteliti. Sapa wong sing ndek urusan napa kemawon, cara gampangane urusan perdata napa-napa ndang nyuwun halal, ndang diselesaikan hari ini. Ya. Sebelum nanti ada mahkamah di sana yang sangat adil, ya, sangat jujur, sangat terbuka, yaitu mahkamah Allah Subhanahu wa taala. Siapapun yang salah akan diberi balasan oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu. Ya'muruna bil ma'ruf, amar ma'ruf. Wa yanhauna 'anil munkar, dan mencegah kemungkaran, berhenti dari perbuatan yang mungkar, maksiat. Napa malih kita umure wis akeh puluhane, 50 munggah, 60 munggah. Ini harus semakin kita mohon kepada Allah dan berusaha jauh dari maksiat, seperti doa iftitah yang kita baca, Allahumma ba'id baini wa baina khotoyaya kama ba'ata bainal masyriq wal maghrib. Ya Allah, kula jenengan tebihne nggih antarane dosa kalih kula, ampun ngantos kula niki bergelimang kalian dosa, bendina dosa. Kaya panjenengan ngedohne etan teko kulon, etan karo kulon niku cedhek napa mboten? Adoh, ora iso awor selawase urip. Itu doa iftitah yang diberikan oleh Nabi kepada kita, di antaranya itu. Doa iftitah niku kula waos wonten petunjuk salat enten 12, Bu. Hadis sahih 12 reno, 12 macam. Jadi kudu roh kabeh, iki nek ora bait iki ora sah, iki nek ora wajah tuh ora sah. Wonten 12 donga. Sing Allahu Akbar kabira alhamdulillah ngono tok enten
subhanakallahumma bihamdika ngono tok ya ten rena-rena. Allahumma rabba Jibril wa Mikail wa Israfil fatiras samawati wal ardh alimal ghaibi wasyahadah niku doa iftitah. Awake dhewe paham ya doa iftitah. Itu. Terus yang terakhir, yang ketujuh, sifat yang dimiliki oleh kita itu, orang yang soleh itu, wa yusari'una fil khairat, agi-agi nindakne kebaikan, agi-agi nindakne kebaikan. Niki monggo masjid niki dereng gadah keranda, ya, pamane nggih. Niku nggih kula melu lah urunan 50-50 paman andil, karena nanti akan kita jumpa pahalanya di akhirat, karena ini sosial kemasyarakatan untuk kepentingan umat Islam. Enten masjid Timur Tengah riko, setiap masjid jamek niku enten pemandian jenazah, enten mobil jenazah, enten keranda, semua lengkap di setiap keluar jamaah sing sedo mengki diurusi enten masjid, enten halaman masjid wonten kamar mandi niku khusus kangge memelihara jenazah, sehingga betul-betul yakin bahwa ini dilakukan dengan cara yang benar. Itu sehingga jenenge kemasyarakatan dan ini kaitan erat dengan syariah itu dipikirkan. Karena mandikan jenazah niku Ibu, Bapak niku kaya mandikan tiang gesang, kudu di dalam bangunan tertutup, ora kena ning latar terus didelok wong pirang-pirang. Itu mandikan jenazah sama dengan nutup ngauratnya orang yang masih hidup. Jadi harus ditutup. Dan kuwi nek durung duwe ya paling ora nganggo kain, nganggo kamar khusus yang kena dipasang bongkar. itu dipikirkan, itu sangat penting itu. Cara mandikan, cara niku supaya tertutup sing penting, tertutup. Dan nek teng desa iki aja ning ngarepan iki, aja ning mburi, sebab mburi iki engko calon tinggi omah, nek tinggi mandikan mayit engko ora kena tinggi omah iki medhi tok. Jadi pahamane kathah ngoten niku, sehingga diseleh nek pinggir ratan niku kuatah enten desa-desa. Ki ora diawer-aweri blas. Pak Mudin leh-leh ya sing ngawur sisan. Nah ini kita yang harus paham. Pokoknya memakai niku, ngafani niku ya kudu tertutup. Tur gak entuk wong liya sanes muhrime mboten pareng. Nek jaler ya jaler utawa dulure istrinya boleh, tapi nek wong liya peh akrabe terus melu mandikan ndak boleh. Sing sedo lanang teman sekolah biyen kae sing putri melu ngedusi ning kene kan pirang-pirang. Ya. Ora oleh padha karo wong urip. Itu ilmu seperti itu. Wa yusari'una fil khairat, napa kemawon khairat kebaikan itu harus ake-ake. Penggalangan dana napa mawon, enten tiyang sakit sama mriki sing diantarane mboten mampu awake dhewe urunan. Nggih. Awake dhewe urunan, kae ibu kae ora tek mampu, sakit, ayo dibantu. Itu yang akan jumpa kita balasannya. Harta yang kita miliki nanti adalah yang kita infakkan kepada kebaikan. Pada kebaikan. Wa ulaika minas sholihin, terakhir ayatipun, mereka itulah orang-orang soleh. Jadi kalau kita kepingin jadi orang soleh, nggih sifat-sifat kaya wau kedah kita miliki. Maca Al-Qur'an sanggup, sempat, mau, senang karena itu firman Allah. Salat malam, iman kepada Allah, hari akhir, amar ma'ruf nahi mungkar, terus agi-agi dumateng perkawis ingkang sae. Contoh sing mudah ya, Allahu Akbar. Budal teng masjid itu agi-agi
kebaikan. Malahan nggih nek iman kita sudah kokoh, kan sudah tahu waktu nggih. Asar itu jam pinten sakniki? Nggih, jam 3 gampangane nggih. Jam 3 kurang seperempat awake dhewe wis wudu, persiapan. Itu orang yang imannya sudah kokoh. Maghrib jam setengah 6 atau jam 6. Jam setengah 6 wis melanting, wis wudu, persiapan. Nggih. Isya ya ngono. Ini wa yusari'una fil khairat. Di dalam hadis 7 golongan yang akan mendapat naungan itu diantaranya adalah rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masjid. Orang yang selalu hatinya konsentrasi. Biyen nek manane ning pondok atine digandhul ning masjid. Kayak ngono ki ora diterangne ya ora paham muridé. Ati kok digandhul ning masjid piye? Jadi hati kita walaupun di pasar, di sawah, di rumah sedang enak, Allahu Akbar, masjid. Itu hati yang selalu konsentrasi dengan masjid. Ini akan mendapatkan naungan di akhirat nanti. Akhirat apa padha rung ruwe. Ya, ini wong sing gak duwe iman kan seperti itu. Saya sudah tahu akhirat. Krana napa dawuhe Nabi karo dawuhe Rasul, besok ning akhirat kaya iki awake dhewe sumerep. Jadi seperti yang dikatakan oleh orang kafir itu, mandak padha urung ruwe, ora iso, aku wis roh. Alam kubur saya sudah tahu, jembatan sudah tahu, mahsyar sudah tahu. Karena apa dawuhe Nabi. Terus membangun keimanan, kita ingin menjadi orang soleh itu sangat penting. Petunjuknya wonten surat Ali Imran 113, 114. Insyaallah mengki sing saged mirsani enten Al-Qur'an teko griya dipirsani malih. Lah bahasa Arab ora iso mengki terjemahane dipun buka malih apa terjemahane. Itu sangat membantu kepada kita menjadi orang yang soleh. Kula kinten cekap semanten kemawon monggo ndonga pagi sing penting nggih. Ndonga pagi niku Bapak Ibu ana sing penting nyuwun ilmu dan nyuwun sehat. Nggih, nyuwun ilmu dan nyuwun sehat. Di antarane mestine petunjuk niku wonten buku khusus doa pagi sore. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma afini fi badani, Allahumma afini fi sam'i, Allahumma afini fi basari la ilaha illa anta, Allahumma inni a'udzubika minal kufri wal faqri wa a'udzubika min adzabil qabri la ilaha illa anta, Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan thayyiba wa amalan mutaqabbala. Raditu billahi rabba bil islam dina wa bi muhammadin nabiyya. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.